spavamo odvojeno, znači mlađi baš mu nedostaju starija deca i oni su isto u fazonu, hoćemo s vama, tako da, ali dobro. Čekamo muža da oboje Sofiju koja se izula, naravno. Evo došla ovdje prednjeg slajca. Znači pregledna sam, ali pregledna. Evo Sofija i muž. Stigli smo, svi znate da ovo ništa nisam snimala. Ali evo, da vidite, onda svakako dođe ovo pa ću snimam. Samo ne znaš mi se gdje napolje i naš kao i uvijek. Sofija se ne ljutila. I dobili su bojanke, tako su zauzeti. Naš pogled. Najviše volim kad dobijem vreo hleb sa mašlicom. Čepim toplu kafu, muž hladnu. Sofija crta. I ja obožavam ovdje buratu. Mama, se ti ja tako